E tino whakapono ana te kapa poi papa tuatara, ka kaha rātou mō ā rātou tākaro tuatahi o te whakataetae i Ahitereiria kia tū ki Aotearoa nei. Kei te whakapeto ngoi ngā kaiwhakahaere o te kapa ki te whakarite i te wāhi tākaro mō te taenga mai o te kapa poi papa nō Piripane ki konei ā te Rāmere mō ngā tākaro e whā ki ngā tuatara. Hei tā ngā kaiwhakahaere i ngā tuatara, ka rite ngā mea katoa mō tēnei wā nui i te ao hākinakina i tēnei whenua. Kāre e kore e tūmanako ana ngā tuatara kia whai i tō rātou wikitōria tuatahi i mua i te aroaro o ā rātou apataki pono.